Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир уйӑхран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Ҫӗнӗ, илемлӗ, хаваслӑ, савӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пуҫламашкӑн эсир те хатӗр пуласса шанатӑп, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, хаклӑ тус-юлташӑмӑрсем. Сывлӑх сунатӑп пурне те, ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Ырӑ туйӑмпа, хавас кӑмӑлпа сирӗн пата васкатӑп тӳрӗ эфира эпӗ, Ольга Элиме. Ир пулсан кӑларӑм эфирта эппин, ку вӑранма вӑхӑт ҫитнине пӗлтерет, пурте пӗрле ҫӗкленетпӗр, вӑранатпӑр, ҫӗнӗ илемлӗ куна пӗрле пуҫлатпӑр. Пурне те ӑшӑ туйӑм кӑна сунатӑп. Туссем. Паян пирӗн ҫав тери илемлӗ кун, ҫавӑн пекех питӗ чаплӑ, савӑнӑҫлӑ уяв паллӑ тӑватпӑр эпир. Паян пӗлетӗр-и, туссем, радио кунӗ. Радио кунӗ ячӗпе пурне те, пурне те ӑшшӑн саламлатӑп. Эппин, радиора вӑй хуракансем, ҫак тытӑмра ӗҫлекенсем паян хӑйсен професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Радиона кӑмӑллакансем, радио итлеме юратакансен те уявӗ пулса тӑрать пуль ку. Ҫавӑнпа та сире те, хаклӑ радио итлекенсем, саламлатӑп. Эсир пурте радио итлеме кӑмӑлласса шанатӑп ӗнтӗ. Ирпе-ирех вӑраннӑ-вӑранман хӑшӗ-пӗри сирӗн пекех сенкер экран умне кӗрсе ларать, телевизор ҫутать те ир пулсан кӑларӑма курса киленет. Тепри вара, тен, телевизор пӑхма май ҫук, тен, кӑмӑл ҫук, вӑл вара радио ҫутать. Радио пирӗн пурнӑҫӑн пысӑк та пӗлтерӗшлӗ пайӗ пулса тӑрать тесе эпир пӗр иккӗленӳсӗр ҫирӗплетсех калама пултаратпӑр ҫапла вӗт-ха. Мӗншӗн тесен хӑш чухне ӗҫленӗ чухне е каннӑ чухне, чунпа лӑпланнӑ чухне эпир радио ҫутатпӑр. Е хамӑра кӑсӑклантаракан ыйтусем ҫине хурав тупас тӗллевпе радиопа тӗрлӗ кӑларӑм итлесе пурнӑҫри ыйтусен хуравне те тупма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт хамӑра канӑҫсӑрлантаракан ыйтусен хуравне тупма пултаратпӑр. Мӗн тери аван. Радиора ӗҫлекенсене, хамӑн ӗҫтешсене те ӑшшӑн саламлатӑп. Манӑн та эппин паян хӑйне евӗрлӗ уяв. Эпӗ тӑван радиора вӑй хунӑ май манӑн та уяв пулса тӑрать. Ҫавӑнпа та хамӑн радио итлекенсене хӗрӳллӗ ӑшӑ салам вӗҫтеретӗп. Ман куракансем кӑна мар, радио итлекенсем те пур. Ку вӑл питӗ аван, пӗлетӗр-и, темиҫе хут телейлӗрех туятӑп хама ҫак ҫутӑ тӗнчере. Пурне те ӑшшӑн саламлатӑп. Паян радио пирки калаҫатпӑр ӗнтӗ паллах. Хӑнара та пирӗн паян радио ертӳҫи пулӗ, хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑнса, чунтан юратса пурнӑҫлакан яш каччӑпа паллаштарап сире. Ӑна эсир пурте лайӑх паллатӑр, пӗлетӗр. Кӑшт каярах паллах ӗнтӗ паллашма пултаратӑр эсир ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле юлсассӑн. Мӗнех, ырӑ ир сунатӑп пурне те, хаклӑ юратнӑ кураканӑмӑрсем, илемлӗ юрӑпа пурне те вӑранма сӗнетӗп. Ирхи хӗрӳллӗ ӑшӑ салам пурне те. Черчен сӑпайлӑ чиперпе пӗр вӑхӑт пулнӑ пӗр-пӗччен юратнӑ ҫынна тӗл пулма та шутламан. Тавӑраймӑн, ҫавӑнпа та мӗн пулнине манса кайсан пирӗн хамӑрӑн малашлӑх пирки шухӑшламалла, яланах паянхи кунпа пурӑнмалла, чӑнлӑхра пурӑнмалла, хальхи вӑхӑтра ҫапла вӗт-ха. Пулни-иртни вӑл тахҫанхи самантсенче юлтӑр. Пирӗн умра ҫутӑ малашлӑх, ҫутӑ телей кӑна. Ҫак телее вара курма, туйма, хаклама кӑна пултармалла. Туссем, пурне те ырӑ ир сунатӑп тепӗр хутченех. Эпӗ Ольга Элиме сирӗнпе тӳрӗ эфирта пӗрле пулма питӗ хавас. Паян эпир радио кунне паллӑ тӑватпӑр, ҫавӑнпа та радио пирки сӑмах пуҫартӑм ӗнтӗ сирӗнпе. Хӑш радио сире ҫывӑхрах? Тӑван радио, Чӑваш наци радиовӗ, Чӑваш радио е урӑх радио? Паянхи куна илес тӗк пирӗн ҫав тери нумай радиостанци. Ҫапла вӗт-ха кӑмӑл пултӑр кӑна хӑшне итлес килет, итлеме пултаратӑн, хӑшне ҫутас килет, ҫутма пултаратӑн. Мӗн тери аван. Мӗнле ыйту сана кӑсӑклантарать, мӗн ҫинчен итлес килет сирӗн, мӗнле юрӑсем итлес килет сирӗн, пӗтӗмӗшле эсир кирек хӑш вӑхӑтра та, кирек хӑш самантра та радио ҫутса хӑвӑр кӑмӑла тивӗҫтерме пултаратӑр. Ҫапла вӗт-ха. Чӑваш наци радиовӗ, тӑван радио е чӑваш радио. Хӑшне суйлатӑр эсир? Сирӗншӗн хӑшӗ чуна ҫывӑхрах? Ҫак ыйтӑмра хутшӑнма сире пурне те йыхравлатӑп. Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче сирӗнпеле ҫыхӑну тытатпӑр эпир. Контактра, социаллӑ сайтра яланхи пекех. Унта эсир ыйтӑма хутшӑнса хӑвӑр шухӑша палӑртма пултаратӑр. Радио урлӑ эпир юратнӑ хаклӑ ҫынсене яланах савӑнтарма тӑрӑшатпӑр, илемлӗ сӑмахсем парнелетпӗр. Ҫапла вӗт-ха, хам радиора ӗҫленӗ май мӗн калама пултаратӑп, чӑнах та радио урлӑ илемлӗ ӑшӑ сӑмахсем илсе ҫитерни вӑл, юратнӑ ҫынна саламлани вӑл уншӑн хӑйне евӗрлӗ питӗ чаплӑ кӑмӑла ҫӗклекен парне пулса тӑрать. Ҫапла вӗт-ха, ҫавӑнпа та радио шӑпах ҫак енчен тивӗҫтерет те. Чӑваш Ен наци телекуравӗпе те эсир саламлама пултаратӑр, туссем. Мӗн тери меллӗ, мӗн тери аван. Кашни ир, ир пулсан кӑларӑма курса киленнӗ май эсир юратнӑ ҫынсене савӑнтарма пултаратӑр. Тепӗр хутченех аса илтерем, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче йышӑнатпӑр ӑшӑ саламлӑ ҫырусем. Кӑшт каярах паллаштарӑп, вуласа парӑп тӳрӗ эфирта саламлӑпӑр юратнӑ ҫыннӑрсене. Ҫавӑнпа та ҫырса ярӑр, кӗтетпӗр. Хаваспах паллаштаратпӑр. Халӗ ӗнтӗ радио итлесе эпир ытларах чухне гороскоппа та паллашма пултаратпӑр. Ҫапла вӗт-ха ҫӑлтӑрсем мӗн каланине шута илсе хамӑр куна тӗрӗс те тӗкел йӗркелеме пултаратпӑр. Чӑваш Ен наци телекуравӗпе те гороскоп сире валли кашни кунах ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллаштарать. Сурӑхсем. Ытлашши хыпаланса ӗҫлени йывӑрлӑха кӗртсе ӳкерме пултарӗ. Асӑрханӑр, ӗҫсене лӑпкӑрах пурнӑҫлӑр. Вӑкӑрсем. Кирек мӗнре те виҫине пӗлмелли пирки ан манӑр. Ку сире уйрӑмах апат-ҫимӗҫ енчен пырса тивет. Унсӑрӑн кайран ӳкӗнме тивӗ. Йӗкӗрешсем. Вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрӗ. Унпа пӗлсе усӑ курсан мӗнпур ӗҫре сире ӑнӑҫу кӗтет. Раксем. Хӑвӑрӑн ырӑ енсене те, ҫитменлӗхсене те йышӑнма пӗлӗр. Лӑпланӑр та куна хӑй еккипе чуптарӑр. Арӑслансем. Йывӑрлӑхсем ҫул ҫинче тупӑнсах тӑрӗҫ, анчах та ку сире пӗрре те хӑратмӗ, чунпа ҫирӗпленме май парӗ. Хӗрсем. Паян кунӗпех тарӑхатӑр, кашни япалара япӑххине ҫеҫ куратӑр. Ҫӑлтӑрсем сире канма сӗнеҫҫӗ. Тарасасем. Ыттисем сиртен кулнӑн туйӑнӗ. Таврари ҫынсем васкамасӑр ӗҫлени сире малалла утма чӑрмантарӗ. Ҫӑлтӑрсем япӑх шухӑшсенчен хӑтӑлма хушаҫҫӗ. Скорпионсем. Ҫак кун ӗҫсем мӗнлерех пурнӑҫланса пырасси кӑмӑл-туйӑмран та нумай килӗ. Ҫавӑнпа та хӑвӑра май ҫитнӗ таран хавхалантарма тӑрӑшӑр. Ухӑҫӑсем. Ҫӑлтӑрсем канма вӑхӑт ҫитнине пӗлтереҫҫӗ. Вӑхӑта усӑллӑ та савӑк ирттерме тӑрӑшӑр. Ту качакисем. Паянхи кун ниҫта та васкатмӗ, ӗҫсем те чӑрмавсемсӗрех пурнӑҫланса пырӗҫ. Шывтӑкансем. Эсир паян ырӑ кӑмӑллӑ та ӑшӑ чунлӑ. Пурне те пулӑшасшӑн, пурне те сӗнӳ-канаш парасшӑн. Ҫӑлтӑрсем те сире мухтаҫҫӗ. Пулӑсем. Ӗҫсем ҫӑмӑллӑн пурнӑҫланса пыраҫҫӗ, анчах та хӑш-пӗр лару-тӑрура хӑвӑра аван мар туятӑр. Тен, сирӗн кӑштах канмалла? Ҫапларах сӗнӳсем параҫҫӗ ҫӑлтӑрсем, туссем. Ҫак сӗнӳсене шута илсе хӑвӑр куна йӗркеллӗ, аван, кӑмӑллӑ йӗркелеме пултарӑр. Хӑшӗ-пӗри, паллах, гороскопа ӗненет, хӑшӗ-пӗри вара пачах ӗненмест. Ал сулать те, мӗнле пурӑнас килет, ҫапла пурӑнать. Ҫапла пулмалла та ман шутпа. Ҫӑлтӑрсем мӗн каланине хӑш чухне шута илни те пӑсмасть. Хӑш-пӗр тӗрӗс ҫулпа утмашкӑн пулӑшаҫҫӗ ман шутпа вӗсем. Эсир вара ӗненетӗр. Эпӗ вара акӑ тӗслӗхрен пулӑ. Гороскопа ӗненеттӗм, мӗн ачаран ӗненсе пурӑннӑ. Шӑпах ӗнтӗ ҫӑлтӑрсем мӗн каланине шута илес тесе ача чухнех ытларах радио итлеме кӑмӑллаттӑм. Радио итлесе те эпир ҫӑлтӑрсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллашма пултаратпӑр-ҫке. Мӗн калаҫҫӗ вӗсем, мӗн сӗнеҫҫӗ, хӑш кун мӗн тусан лайӑхрах, мӗн тумасан лайӑхрах, хамӑр пӗр-пӗр пурнӑҫри ыйтура хӑҫан мӗнле йышӑну тусан лайӑхрах, ҫак енчен пулӑшаҫҫӗ ман шутпа ҫӑлтӑрсен сӗнӗвӗсем. Эсир мӗнле шутлатӑр? Сирӗн пурнӑҫра вара еплерех? Радио пирки паян эпир сирӗнпеле калаҫатпӑр ахальтен мар. Паян ҫутӑ, пысӑк уяв, радио тытӑмӗнче вӑй хуракансем паян професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тепӗр хутченех эпир самантпа усӑ курса вӗсене ӑшшӑн саламлатпӑр. Радио тытӑмӗнче ӗҫлемешкӗн вӑл ҫӑмӑл мар. Кунта ӗнтӗ кӑмӑл-туйӑм енчен ҫав тери тӳсӗмлӗх, вӑй-хӑват кирлӗ. Кӑмӑл пулмалла, хаваслӑ, савӑк, илемлӗ, йӑл-кулӑпа, хавас кӑмӑл-туйӑмпа тӳре эфира тухмалла яланах радио итлекенсене савӑнтарас тесе, вӗсене чунри ӑшӑлӑха, юратӑва парнелес тесе. Ҫавӑнпа та сире эпир радиора ӗҫлекенсене ӑшшӑн саламлатпӑр та вӑй-хӑват сунатӑп. Эпӗ сире ӑнланатӑп, питӗ лайӑх мӗнлерех вӑл радиора ӗҫлесси. Радио итлекенсем сире те ӑшшӑн саламлатпӑр паян эпир уявпа, мӗншӗн тесен эсир пулмасан радиора кама валли ӗҫленӗ пулӑттӑмӑр эпир, ҫапла вӗт-ха, кама валли эпир тӳрӗ эфира васканӑ пулӑттӑмӑр. Эсир пуртан эпир телейлӗ радиора вӑй хуракансем. Пурне те ӑшшӑн саламлатпӑр. Эсир те саламлама пултаратӑр, акӑ ӗнтӗ кӗске тӑхтав тунӑ хыҫҫӑн, илемлӗ юрӑ итленӗ хыҫҫӑн сирӗнпеле эпир ӑшӑ саламсемпе паллашатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех юласса эсир шансах тӑратӑп. Ах, тӑван атте, ах, тӑван анне, кама усал турӑм ҫӗр ҫинче? Мӗскер пуҫлама, мӗн тапаланма, малашлӑхне пурпӗрех курма. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лар тӑван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, Варлаван ҫума каҫар мана. Манӑн ҫылӑхсем, манӑн парӑмсем, савӑнаҫҫӗ вӗсемшӗн ҫынсем. Хӑйсене курмаҫ, куҫсене чараҫ, ыйтсассӑнах хуравран тараҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫар мана. Юлташсем килеҫ, юлташсем каяҫ, чӑн-чӑннисем ҫеҫ пӗрле юлаҫ. Вӗсем вӑй параҫ, пӗр йӗрпе утаҫ, такӑнсан та пырса тӑратаҫ. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума калаҫманпа. Сӗтел ҫаврака, ларма сарлака, лартаван ҫума каҫар мана. Хӑҫан та пулсан, турри вӑй парсан, алӑ парӑп сире пулӑшса. Савнӑ арӑмпа, ача-пӑчапа, пурӑн. Юратнӑ та хаклӑ тӑвансемпе килӗштерсе пӗрне-пӗри ӑнланса, савӑнса пурӑннине мӗн ҫиттӗр ӗнтӗ. Кирек мӗнле уява та пӗрле пуҫтарӑнса паллӑ тусассӑн, чӑнах та эпир телейлӗ ҫапла вӗт-ха. Паянхи илемлӗ кун вара камсем хӑйсен ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑваҫҫӗ-ха е юбилей кӗрекинче савӑнаҫҫӗ. Халех пӗлетпӗр сире ӑшӑ илемлӗ саламсемпе паллаштаратӑп, туссем. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртсе кайнӑ ҫуралнӑ кун ячӗпе хамӑн юратнӑ тӑванӑма Канаш районӗнче Энтрияль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, хальхи вӑхӑтра Сарӑ Ту облаҫӗнче пурӑнакан Егорова Ирина Валерьевнӑна чунтан-чӗререн саламлатпӑр. Иртнине пӑхсассӑн мӗн чухлӗ ӗмӗтленни, пурнӑҫа кӗртни, ача-пӑча ӳстерни, ӑшӑ йӑва ҫавӑрни. Малта вара малашлӑх, ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӑнӑҫу, савӑнса пурӑнасси, юратнӑ ҫынсен пархатарӗ, телейлӗ пурнӑҫ. Ҫак паллӑ кун ячӗпе чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Малашнехи пурнӑҫра та ӑнӑҫусем, ҫирӗп сывлӑх, вӑй-хал, ҫемьере тату пурнӑҫ та телей сунатпӑр. Ырӑ пурнӑҫ ҫӑлтӑрӗ йӑлтӑр-йӑлтӑр ҫиҫтӗр умӑнта. Умри ҫула ырӑ тӗллев ҫутаттӑр. Ывӑлусенчен те кур эс пархатар, хальхи пекех ан усӑнтӑр, ҫунатӑр. Ан ватӑл эсӗ, ан чирле, куллен хавас утса ҫӳре. Ялан пул пирӗнпе пӗрле, йышра тулли кӗрекере. Юрататпӑр эпир сире, хӑнана кӗтетпӗр сире саламласа ҫывӑх тӑванусем йӑмӑку Зина, племянница Олеся тата пур-пур Георгиевсен туслӑ ҫемйи тесе ҫырса янӑ. Егорова Ирина Валерьевна ҫак самантра эсир сенкер экран умӗнче пуласса шанатӑп, мӗншӗн тесен сирӗн ятпа чӑнах та ҫав тери илемлӗ, чуна тыткӑнлакан сӑмахсем ҫырса янӑ. Саламлатпӑр ӗнтӗ ертсе кайнӑ ҫуралнӑ кунпа ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пулнӑ тесе палӑртнӑ-ха. Икӗ уяв пӗр кунта эсир паллӑ тума пултарнӑ. Чаплӑ, хаваслӑ ирттертӗр пулӗ ӗнтӗ. Шанатӑп, саламлатӑп. Иртсе кайнӑ уявпа тепӗр салам. Ырӑ ир пурне те паян пирӗн юратнӑ мӑшӑрӑн, юратнӑ аттен, Шупашкар хулинче пурӑнакан Сидуллин Владимирӑн ҫуралнӑ кунӗ 50 ҫулхи юбилей. Ҫак уяв ячӗпе ӑна эпир чун-чӗререн саламлатпӑр, сывлӑх та телей сунатпӑр. Эсӗ пирӗн юратнӑ ҫыннӑм, кил-ҫурт ӑшши. Эсӗ пуррипе эпир телейлӗ. Юбилей ячӗпе сана ҫывӑх ҫыннӑм. Саламлаканнисем, юратнӑ мӑшӑрӗ, юратнӑ хӗрӗ Светлана Корсаковӑн илемлӗ юррине лартса пама ыйтатпӑр тесе ҫырса янӑ. Илемлӗ юрӑ паллах ӗнтӗ пулатех сирӗн юратнӑ ҫыннӑра саламласа. Владимир паян Сидуллин хӑйӗн юбилейне паллӑ тӑвать. 50 ҫулхи юбилей ячӗпе ӑшшӑн саламлатпӑр ӗнтӗ. Малашлӑхра та сирӗн ҫумра ҫутӑ телей яланах юнашар ҫӳретӗр. Хаклӑ юратнӑ ҫыннӑрсем ялан ҫумра пулччӑр. Ҫакӑ ӗнтӗ вӑл чи пысӑк пуянлӑх, чи пысӑк телей. Пурне те ӑшшӑн уявсемпе саламлатӑп. Тепӗр хутченех ӗнтӗ саламсем ҫумне хутшӑнса манӑн радио кун ячӗпе радиора вӑй хуракансене тата радио итлекенсем сире саламлассӑм килет уявпа. Вӑй-хӑват ҫӑлкуҫ пек таптӑр, хаклӑ ҫынсем ялан ҫумра пулччӑр. Сӑн-питре ҫутӑ йӑл-кулӑ ҫиҫтӗр, чунра вара сар хӗвел пӑхтӑр. Пурне те ӑшшӑн саламлатӑп. Илемлӗ юрӑ парне пултӑр пуриншӗн те. И оп, Ерова! Шывлипе вылять таса ҫӑлкуҫ, Валеҫиес чӑнна хывнӑ куҫ. Ҫуталса тӑран чунӑмри хӗлхем, Таврара савать ялкӑш илем. Ҫуталса тӑран чунӑмри хӗлхем, Таврара савать ялкӑш илем. Чӗререн ҫуралнӑ юрату нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату. Ҫуллеле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Шӑпчӑксем юрлаҫҫӗ ӗшнере, юрӑсем вӗсен ытла хитре. Ан васка савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ шуҫӑм килене итле. Ан васка савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ. Шуҫӑм киленейпе. Ҫӗнӗрен ҫуралнӑ юрату, нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату, ҫуллелле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Ан васка, савни, каймашкӑн киле, лӑпкӑ шуҫӑм киленейпе. Оп! Тулли уйӑх чупинет шывра, чечексен шӑрши сывлӑшра. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Оп! Чӗререн ҫуралнӑ юрату, нихӑҫан ан сӳнтӗр хӑвату, ҫуллелле ҫӗклентӗр ҫунату, пултӑр пурнӑҫ яланах тату. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Хӗмленет кӑвайт аякра лере, юрату каварӗ чӗрере. Юрату каварӗ чӗрере. Юрату каварӗ чӗрере. Тавтапуҫ. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ салам, хаклӑ кураканӑмӑрсем, сирӗнпе пӗрле эпӗ Ольга Элиме, ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта. Паян эпир радио кунне паллӑ тӑватпӑр, ҫавӑнпа та маларах каласа хӑвартӑм ӗнтӗ, палӑртса хӑвартӑм, пирӗн патра паян хӑнара радио ӗҫне чунтан парӑнса пурнӑҫлакан пултаруллӑ яш каччӑ вӑл, ҫавӑн пекех юрӑҫ, паллӑ шоумен, эсир ӑна пурте пӗлетӗр, тата халӗ вӑл радио ертӳҫӗ те. Иван Архипов пирӗн патра паян хӑнара. Пӗрер пултӑр, Ольга. Пӗрер пултӑр, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Мӗнле кӑмӑлпа? Питӗ хаваслӑ эсӗ паян. Паллах, яланхи пекех эпӗ ҫутӑ кӑмӑлсемпе савӑнӑҫлӑ. Яланах савӑнма хатӗр. Яланах пурнӑҫа юратакан, яланах йӑл кулса ҫӳрекен яш каччӑ эсӗ. Пӗлетпӗр пурте, паллах ӗнтӗ. Куракансем кӑна мар, халӗ санӑн, Ваня, радио итлекенсем те пур. Ҫапла вӗт-ха эсӗ нумай пулмасть кӑна тӑван радиора ӗҫлеме пуҫларӑн. Каласа кӑтарт-ха, мӗнлерех вӑл радиора ӗҫлесси? Игорь Херцегар пулин те радиора ӗҫленӗ хӑйне манерлӗ питӗ кӑсӑклӑ ӗҫ тесе шутлатӑп. Ку япала мана ансатран кӗмсӗрт. Килсе лекрӗ. Шутлама та пултарать. Кӑшт ҫеҫ вӑрттӑнлӑхне уҫса парас-ха. Ҫак ӗҫе пуҫличчен чи малтан эпӗ шутласа пӑхнӑччӗ ӗнтӗ. Уявсемпе ӗҫлетӗп тесе чӑваш халӑхне, чӑваш ҫӗршывне усӑллӑ ӗҫсене тума пуҫламалла пуль тесе шутланӑччӗ ӗнтӗ. Радиора мӗншӗн ӗҫлесе пӑхмалла-ха мар тесе шутланчӗ. Пӑхап та кунта ман патне шӑнкӑравлаҫҫӗ кунта. Алена шӑнкӑравлать, Алена Арсентьева. Для ходить звонить. Сан тет, радиора ӗҫлес кӑмӑлсем пур тет. Паллах теп. Нумай пулмасть ун пирки шутланчӗ теп. Ӗҫлеме хатӗр теп вара ҫапла ӗҫе килсе кӳлентӗмӗр. Ӑнсӑртран эппин сан ӗмӗт пурнӑҫа кӗчӗ тесе калама пултаратпӑр. Ахальтен каламасть ӗнтӗ, мӗн шутлани пурнӑҫланса пырать тесе. Аха, ку шухӑша эсӗ вара никама та каламан пулӗ-ха. Чунра пытарӑннӑ пулӗ-ха вӑл сан шалта пулнӑ ҫапла-и? Мӗнле кӑларӑм ертсе пырас килетчӗ вара сан? Уйрӑммӑн ун пек кӑларӑм пирки шутламан эпӗ. Анчах та Алена Арсентьева каларӗ, ирхи салам кӑларма ертсе пымалла терӗ. Халӗ эсир? Ир-ирех вара пӗрле ӗҫлетпӗр. Халӗ миҫе сехетре вӑранатӑн эсӗ? Ирпе ирех санӑн 7 сехет валли килмелле. Ирхи улттӑра вӑранатӑп та, вара ҫиччӗрен вуннӑччен кӑларӑм ертсе пыратпӑр. Вара мӗнлерех? Кӑларӑм пирки каласа кӑтарт-ха тӗплӗнрех. Мӗншӗн тесен пире районсенче итлеҫҫӗ. Тӑван радио шел пулин те пирӗн ӗнтӗ Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта та хула ҫывӑхӗнчи районсенче, ялсенче кӑна тытать. Ҫавӑнпа та хӑшӗ-пӗрисем тен пӗлмеҫҫӗ те. Ҫак шоу пирки каласа парсан. Тӑван радио пирки калас пулсан, вӑл. Шупашкар ҫывӑхӗнчен тех мар. Трак ен тӑрӑхӗнче те тытать, Ҫӗрпӳ хулисен Ҫӗрпӳре тытать, тата Ҫӗнӗ Шупашкарта тытать. Мӗн калас, Тӑван радио хӑйне интереслӗ проект тесе шутлатӑп. Эп шутланипе ӗнтӗ, эп шутланипе ытларах ҫамрӑксем валли пуль тесе шутлатӑп ҫак радио. Мӗншӗн тесен пирӗн формачӗ ҫамрӑксем валли ытларах шутланӑ формат тесе шутлатӑп. Ага, тӳрӗ эфирта тата пӗтӗм кӑларӑмӗ пирӗн ытларах тӳрӗ эфирта ҫапла вӗт-ха. Унсӑр пуҫне пирӗн икӗ чӗлхепе тухать вӑл. Юррисем те, кӑларӑмӗсем те. Сирӗн кӑларӑм вара ытти кӑларӑмран мӗнпе уйрӑлса тӑрать? Ирпе эрех эсир халӑха вӑрататӑр. Ҫапла вӗт ялан хаваслӑ кӑмӑлпа килмелле. Ҫакӑ ӗнтӗ тӗп тӗшши пуль тесе шутлатӑп. Ирхи салам ятлӑ кӑларӑмӗ. Пирӗн ӗҫ ҫӑмӑлах мар. Сирӗн пекех эсир ирхине вӑраннӑ ҫынсемпе калаҫатӑр. Пирӗн вара ирхине камсем ӗҫе васкаҫҫӗ, сӑмах май каласан, ҫӑмӑл машина пыракан ҫынсене вӑратмалла е ӗҫе васкакан килте ире анчах вӑраннӑ ҫынсене вӑратмалла. Ҫавӑнпа та пирӗн хамӑрӑн ирех вӑранса ҫынсене те вӑратмалла, эсир каланӑ пек. Яланах хаваслӑ пулмалла ҫапла вӗт-ха. Паллах, вӑратмалла вӗт. Вара мӗнле вӑрттӑнлӑх пур-и санӑн? Яланах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа вӑранатӑн эсӗ е хӑш-пӗр чухне пусӑрӑнчӑк кӑмӑлпа тухса утасси те пулать ӗҫе? Ун пек япаласем пулмаллисем ан пулччӑр-ха вӗсем. Ан пулччӑр-ха, анчах та пур чухне те мар-ҫке ялан. Ялан хаваслӑ ниепле те пулмасть. Хӑш-пӗр чух пулать ӗнтӗ ӗҫсенчен, хамӑр ӗҫсенчен ирхи виҫҫӗре тин килсе выртатпӑр, ҫапла ун пекки те пулать. Вара виҫ-тӑват ҫывӑрсан ирхине тӑма йывӑртарах улттӑра тӑма. Тепӗр умне пыратӑн та, атя, Ваня, вӑран, вӑран, вӑран тесе. Хама вӑратать та вара. Радиора ыттисемпе пӗрле хӑв та вӑранатӑн, ҫапла-и? Ну, Калаҫнӑ май. Вӗсене вӑратиччен хам пӗрремӗш вӑранмалла. Ҫав тери кӑсӑклӑ ӗҫ. Хам та ҫак кӑларӑма ертсе пынӑ эпӗ темиҫе ҫул каялла. Питӗ интереслӗ. Эпир улттӑранче вӑранӑп-ха, эсир вара ирхи тӑваттӑра вӑратӑр. Эпӗ тӑваттӑ сехет ҫурӑра тӑратӑп. Ҫак куракансемпе тӗл пулас тесе хама хатӗрлемелле. Акӑ, уйрӑмлӑхсем. Телекуравра эпир акӑ санпа калаҫса ларатпӑр. Кунта ӗнтӗ пирӗн илемлӗ пулмалла ҫапла вӗт-ха. Тум енчен те, тыткаларӑш енчен те, жестикуляци, мимика тейӗпӗр ҫапла вӗт-ха. Радиора вара сана никам та курмасть. Радиора кӑшт ҫурӑхларах терӗс. Радиора те кӑшт ҫӑмӑлрах тесе каламастӑп, анчах та хама, хамра кӑшт ҫеҫ ҫӑмӑллӑнрах майсем пур. Кунта ӗнтӗ мӗнпе килес килет, мӗн тӑхӑнас килет, мӗн тумланас килет, ҫавӑн пекех. Килӗшӳсӗре килмест-ха ӗнтӗ. Паллах, хитре тӑнса килет яланхи пекех. Анчах та кӑшт ҫӑмӑлрах ӗҫлеме радиора. Радио ертӳҫин хӑйӗн сассипе, паллах ӗнтӗ, пин-пин ҫын чунне тыткӑнлама пултармалла, хӑй енле ҫавӑрма пултармалла. Ҫапла вӗт-ха радио ертӳҫин тӗп инструмент тейӗпӗр ӗнтӗ вӑл чӗлхе. Кунта ӗнтӗ пирӗн сӑн-пит те, чӗлхе те пӗтӗмӗшле кӗрет каларӑмӑр ӗнтӗ эпир. Унта вара шӑпах чӗлхе сасӑ пулса тӑрать. Сасса уҫас тесе, янкӑр, йӗркеллӗ калаҫас тесе мӗнле хӑнӑхтарусем тӑватӑн эсӗ? Е ҫук нимӗнле хӑнӑхтару та? Кӑҫал ӗнтӗ эпӗ фанатпа панче пулса, радиора ӗҫлем пуҫличченех фанатпа панче пулса, вара мана пӗр темиҫе прием кӑтартрӗ. Мӗнлерех тусан ирхине саса вӑратма пулать ӗнтӗ. Ҫавсене пӑхӑнса... Вара мӗнле туса кӑтарт-ха? Тирепир та халь. Киревсӗр тире пулать пӗлтетӗп. Анчах та ирхине кӑшт ҫеҫ, паллах, юрӑҫсем мӗнле сасса уҫаҫҫӗ, эпӗ те ҫавӑн пекех уҫатӑп сасӑ. Сас уҫмасӑр уҫӑлмасть. Сас уҫмасӑр ҫук йывӑртарах. Ятарлӑ хӑнӑхтарусем тумалла, чӑнах та. Вӑл хӑшӗ-пӗри тен шутлать пулӗ. Вӑраннӑ та, пите ҫунӑ та, килте ларнӑ та калаҫнӑ ҫапла вӗт-ха. Ун пек пулмасть ҫав туссем. Сасса уҫмалла, йӗркелемелле. Тембр тӗлӗшӗнчен хамӑра хатӗрлемелле ҫапла вӗт-ха. Чӗлхе ҫавӑн пекех пуян пулмалла. Паллах. Ҫакӑн пирки те уйрӑммӑн каласа хӑварас килет ӗнтӗ. Унччен пӗр тӑват-пилӗк ҫул каялла пӗр вӑхӑт эп чӑваш эстрада пекех ҫыхӑнман вӑхӑтра, тытӑн тытман вӑхӑтра чӑваш чӗлхипе ытлах калаҫсах каймастӑмччӗ. Ытларах вырӑсла пулӗ ҫапла. Е калаҫу чӗлхипе калаҫнӑ пулӗ ӗнтӗ. Литература чӗлхипе мар. Чӑвашла, паллах. Вара пӗр виҫ ҫул каялла эпир килте мӑшӑрпа калаҫса тӑтӑмӑр. Килте урӑх. Вырӑсла калаҫмастпӑр тесе. Мӑшӑрӑм тетӗп. Атя, мӗнле май пур, мӗнле май пур. Май пур таран килте чӑвашла калаҫатпӑр тетӗп. Хамӑр чӑвашла калаҫнипе ачасем те пирӗн чӗлхене илтсе, вӗсем те хӑнӑхса пыраҫҫӗ, вӗренсе пыраҫҫӗ тесе шутларӑмӑр. Мӗн тери Ҫавӑнпа халь эпир килте чӑвашла калаҫатпӑр. Аха, кашни кунах эппин чӗлхене туптаса пыратӑн. Мӗн тери аван, пурте ун пек шел пулин те пурӑнмаҫҫӗ ҫав. Халӗ килте кӑна мар, урамра та калаҫма хӑшӗ-пӗри вӑтанать. Кун пек ӳкерчӗк шел пулин те паянхи кун та эпир Кун пирки те уйрӑммӑн каласа парас килет, Ольга. Халь юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ кирек ӑҫта та урамра та, лавккана кӗрсен те е вырӑҫре яланах ҫынсемпе чӑвашла калаҫатӑп. Ҫынпа чи пӗрремӗш ырӑ сунатӑп чӑвашла. Енчен те мана ӑнланмасть пулсан, вара унпа вырӑсла калаҫатӑп паллах. Чӑвашлан пулсан вара чӑвашлах калаҫатӑп. Анчах та чӑн малтанах тӳрех чӑвашла ҫапла тӑван чӗлхепе. Мӗн тери аван. Ҫакӑн пек пурте пурӑнсассӑн чӑнах та пирӗн чӗлхе те аталанса пырӗ, нихӑҫан та манӑҫмӗ вӑл пирӗн ҫитӗнсе пыракан ӑру та ҫакна курса, хӑнӑхса ҫитӗнме пултарӗ те. Мӗнех, Ваня, санпа эпир калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр-ха, хисеплӗ кураканӑмӑрсем. Иван Архипов вӑл ҫав тери илемлӗ юрлать, ҫавӑн пекех радиора калаҫать кӑна мар, паллӑ шоумен кӑна мар, ҫавӑн пекех юрӑҫ. Халӗ ӗнтӗ шӑпах унӑн илемлӗ юррипе киленер-ха калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Ан хурлан, тӑван! Тӗнчере яланах пӗр-пӗринпе савӑнса пурӑнма пултарччӗ. Хаваслӑ каччӑ хаваслӑ юрӑсем шӑрантарать пирӗн патра пурнӑҫа юратакан паллӑ шоумен, юрӑҫ, ҫавӑн пекех радиоертӳҫӗ Иван Архипов. Ваня, хаваслӑх вӑрттӑнлӑхӗ мӗнре? Вӑрттӑнлӑха уҫсам. Сан ҫине пӑхатӑн та, чӑнах та маларах та каласа хӑварнӑ, ялан йӑл кулса ҫӳретӗн эсӗ, радиона килетӗн те хӑвӑн ҫак ҫутӑ йӑл кулӑпа пурне те эсӗ ҫутатса яратӑн темелле. Ман шутпа, мана кӑна мар, пирӗн куракансене те, сан радио итлекенсене те ҫакӑ яланах кӑсӑклантарать. Мӗнле ҫапла ялан йӑл кулса ҫӳреме пулать? Хаваслӑх мӗн ӗнтӗ? Хаваслӑх хамӑрта, хамӑр чунра. Темле хӑш-пӗр чухне темле йывӑрлӑхсем пулсан та яланах эпӗ хама хистетӗп, хаваслӑ пулмалла тетӗп. Тата ӗнтӗ ҫыннӑн ҫумра юратнӑ ҫынсем пулсан, мӑшӑр пулсан, ачасем пулсан, ҫемье пулсан, юратнӑ ӗҫ пулсан, ма савӑнмалла мар-ха? Хамӑр шухӑшлава яланах улӑштармалла лайӑх еннелле ҫапла вӗт-ха. Япӑххи пирки шутлама юрамасть. Тата Демигас Варашин кашни эрнинче эпӗ хам валли тӗллевсем лартатӑп кашни эрнере. Мӗнлерех пулмаллине. Пӗр эрнере тунтикун палӑртса План тӑватӑп. План. Хам пирки ӗнтӗ. Хам мӗн тумалли пирки. Кашни тунтикуна кӑна палӑртса хуратӑп пӗр эрнелӗхе. Ку эрнере те ман теп ырӑ шухӑшсемпе кӑна ҫӳремелле тетӗп. Тепӗр эрнинче шутласа хуратӑп. Ку эрнинче те ҫав интернет страницисенче те сахалтарах лармалла тетӗп. Тепӗр эрне палӑртса хуратӑп хам валли. Ку эрнере тетӗп, ман кӗнеке ытларах вуламалла тетӗп ҫав пек плансемпе пурӑнма ҫӑмӑлтарах. Ага, планлатӑн та кайран пӗчӗккӗн пурнӑҫласа пыратӑн. Эсӗ спортпа та туслӑ, ҫапла? Тӗрӗс. Ӗнер анчах вунӑ ҫухрӑм чупса тухрӑм. Тӗлӗнмелле. Миҫе ҫул эсӗ халӗ ҫапла ирсерен е каҫсерен чупма тухатӑн? Чупни ӗнтӗ, чупма пуҫлани пӗр 4 ҫул пуль тетӗп, 4 ҫул. Ҫемпӗрех мал. Питӗ аван. Кашни кунах мар пулсан та тӑрӑшатӑп, вӑхӑт пулсан. Социаллӑ страницӑсене сӑнас-тӑк, халӗ пирӗн интернет ҫав тери аталаннӑ, Инстаграм, Контактра социаллӑ сайтсем ӗнтӗ. Кунта шӑпах ӗнтӗ юрӑҫсем, шӑпах шоуменсем мӗнлерех спортпа туслӑ пулни пирки сӑнаса курма пултаратпӑр эпир. Хамӑр спортпа туслине кӑтартсан, ытти ҫынсем те пире пӑхса, вӗсем те хавхаланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Паллах, хавхаланса Вӗсем те чупма пуҫланине е спортпа туслӑ пулма пуҫланине шанас килет. Ку вӑл питӗ кирлӗ япала. Радио ертӳҫӗсен, артистсен, юрӑҫсен шӑпах вӗсен яваплӑхӗ пысӑк пек туйӑнать мана ялан. Пысӑк, яштака. Яланах вӗсен яштака пулмалла, хамӑра пӑхса тӑмалла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та тӗслӗх пулмалла ыттисемшӗн. Ҫапла вӗт ырӑ тӗслӗх, чи кирли ырӑ тӗслӗх пулмалла пирӗн. Сан юрӑсем пирки калаҫас килет, Ваня. Нумай пулмасть кӑна эсӗ пӗрремӗш концерт лартрӑн ҫапла. Нарӑсӑн 21-мӗшӗнче пӗрремӗш концерт сыгарӗнде. Питӗ интереслӗ проект пулчӗ. Хама валли мӗншӗн тесен 2004 ҫулта пӗрремӗш хут пысӑк сцена ҫине тухса 15 ҫул хушшинче пӗрремӗш концерт тинех лартрӑм пулчӗ. Мӗнле вара пиҫсе ҫитрӗ? 15 ҫултан кӑна. Ик ҫул каялла планласа хунччӗ, анчах та кӑҫал ҫеҫ пиҫсе ҫитрӗм пулмалла пӗрремӗш концерт ирттерме. Юррисене йӗркелесе, хатӗрлесе ҫапла ведь. Чунра та ман шутпа шалта вӑл ҫак йышӑну пулмалла пек туйӑнать. Пиҫсе ҫитмелле. Ҫапла пиҫсе ҫитмелле. Вара чаплӑ иртсе кайрӗ ҫапла. Концерчӗ питӗ кӑмӑллӑ иртсе кайрӗ паллах. Хамӑн юлташсене концерта чӗнсе вӗсемпе пӗрле юрларӑмӑр. Зал тулли ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ. Пуҫламӑшӗнчен вӗҫченех темелле алӑсем ҫапса яланах пӗр пек саспа, пӗр пек ырӑ кӑмӑлпа концерт питӗ лайӑх. Халӗ малашлӑхра та концертсем йӗркелес шухӑшсем татах та вӑйланчӗҫ пулӗ. Пӗрремӗш концерт ирттерсен теҫҫӗ, иккӗмӗш концертне яланах ирттерес килет теҫҫӗ. Малалла каять ҫапла. Тӗрӗс, халӗ хамӑн та ҫын пек шухӑшсем. Иккӗмӗш концертне ирттермелле кашни ҫул хам планланипе пӗршер концерт ирттерсе пыма планлатӑп. Питӗ аван шухӑш. Эпир кӗтетпӗр. Пӗлетӗн, Иване, мана мӗн яланах кӑсӑклантарать. Артистсем ҫине пӑхатӑп та эпӗ концертсенче эсир чӗрӗ сасӑпа-ҫке ытларах юрлатӑр. Мана пӗлетӗн, мӗн кӑсӑклантарать. Ман шутпа мана кӑна мар, пирӗн куракансене те. Мӗнле эсир юрӑсен сӑмахӗсене манса каймастӑр? Кӑлтӑксем пулмаҫҫӗ-и? Ыйтӑвӗ тӗрӗсех мар. Мӗншӗн тесен хамӑн концертра пӗр виҫ юрӑра Манса кайни пулать. Икшер сӑмах манса кайрӑм. Ҫитес вӑхӑтра концерт ҫине тухӗ наци телевидени. Унта вара курӑнӗ. Ӑҫта эпӗ сӑмах. Сӑмахсем манса кайнисем те пулӗҫ. Эппин пулать ҫавӑн пек самантсем. Хӑш чухне пӑхса ларатӑп та ҫапла сӑнаса. Мӗнле вӗсем астуса юлаҫҫӗ тетӗп. Мӗнпур юррин сӑмахӗсене. Хӑш-пӗр юрӑсен сӑмахӗсем йывӑртарах. Тата хӑш-пӗр юрӑсене яланах юрламастӑн ҫав сӑмахсем. Ҫавӑнпа манӑҫаҫҫӗ. Тӗрӗс. Тата сӑмах май каласа парсан, анне ҫинчен юрланӑ чухне концертра ман шалтан питӗ мӗнле калас ырӑ кӑмӑлсемпе мӗнле шалтан кӑштах тӗксе килчӗ те куҫҫулӗ тухма пуҫларӗ ҫунта сӑмах та тухма ҫинче юрӗ те тухма ҫинче чуна тыткӑнлакан юрӑ сӑмахсем чуна тыткӑнлаҫҫӗ саманта пулса иртрӗ. Ку вӑл лайӑх, питӗ аван, ку вӑл халӑх чунне татах та тыткӑнлама пултаракан самант ман шутпа, кунта ним япӑххи те ҫук. Ҫавӑнпа та сӑмахсене манса кайни те е пӗр-пӗр кӑлтӑк пулса иртни те сцена ҫинче калӑпӑр. Вӑл ман шутпа йӗркеллӗ пулӑм, вӑл лайӑх япала, мӗншӗн тесен ку вӑл чӗрӗ. Чӗрӗ сасӑ. Эпир пурте чӗрӗ ҫынсем. Радиора та кӑлтӑксем пулаҫҫӗ-и, Ваня? Пулаҫҫӗ, пулаҫҫӗ. Мӗнле кӑлтӑксем? Хӑш-пӗр чух пӗр сӑмаха виҫӗ хут калатӑн, ҫӑвартан нимле те тухмасть. Кун пекки те пулать паллах. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене хӑш-пӗр чухне каланӑ чухне темиҫе хутчен те такӑнатӑн ҫапла ведь. Кун пек самантсенче вара хӑвна вӑхӑтра алла илсе. Тӗрӗс, тӗрӗс. Аленпа пӗрлешсен чухне хӑш-пӗр чух пӗр сӑмаха виҫӗ хут калатӑн тухмасть, нимле те ниепле те тухмасть ҫав сӑмах вара пӗр-пӗрне пулӑшса кайрӗ. Алена тенӗрен, Алена Арсентьева халӗ санӑн те радиора чи ҫывӑх тус, пӗрле вӑл санпа юнашар яланах кӑларӑмсенче. Мӗн калама пултаратӑн Алена Арсентьева пирки? Алена пирки калас пулсан, питӗ интереслӗ хӗр пӗрчи. Ман ытларах ун сасси килӗшет. Пӗлетӗр, хӑйне манерлӗ тембр, тембр. Ытти хӗрсем, ытти хӗрсен сассисем пӗр пекрех пулсан, ун сасси пачах та ытти хӗрсенчен уйрӑлса тӑрать. Ун хӑватлӑ тембр темелле. Хӑйне евӗрлӗхпе уйрӑлса тӑрать. Чӑнах та ҫапла Алена Арсентьева халӗ ӗнтӗ вӑл сан чӑнах та радиора чи ҫывӑх тус тесе калатпӑр ӗнтӗ мӗншӗн тесессӗн яланах пӗрле. Пӗрле ыйтусене сӳтсе явмалла, пӗрле вӑйӑсем ирттермелле, пӗрле калаҫмалла. Кӑларӑма хатӗрленмелле. Кӑларӑма хатӗрленмелле. Кӑларӑмсене вара мӗнле хатӗрленетӗр? Радио итлекенсене ман шутпа питӗ кӑсӑклантарать ҫак япала. Мӗнле эсир кӑларӑмсене хатӗрлетӗр, ыйтӑвӗсене ӑҫтан шутласа тупатӑр? Вӑййисене кам шутласа тупать? Хӑш-пӗр радиоитлекен шутланӑ тӑрӑх хатӗрлесе туса параҫҫӗ. Ҫук. Ертӳҫӗсем вара калаҫҫӗ кӑна тӳре эфирта. Вуласа параҫҫӗ тейӗпӗр. Кӑларма хамӑр хатӗрлетпӗр. Ыран тухмалли кӑларӑма кӑларӑм пирки пулсан паян сӳтсе явӑпӑр. Мӗнле тема ҫинчен калаҫатпӑр ыран те паллах. Кӑна хӑш-пӗр чухне пӗр ҫак кунсенче мӗнле паллӑ уявсем, ҫав уявсемпе ҫыхӑнтарса паллах тематикӑна уҫатпӑр. Пысӑк паллӑ уявсем ҫук пулсан хамӑр тематикине палӑртатпӑр. Ага, чи актуаллӑ, чи кӑсӑклӑ, халӑха ҫывӑх темӑсем суйласа илме тӑрӑшатпӑр та эпир хисеплӗ куракансем. Ҫапларах вӑл радио пурнӑҫӗ вӑрттӑнлӑхпа ҫав тери пуян тесе калассӑмӑр килӗшет. Никам та ҫырса памасть текст. Никам та ҫырса памасть, чӑнах та ҫапла. Килӗшетӗп, мӗншӗн тесен хам та радиора вӑй хуратӑп. Ваня, паян радио кунӗ пулнӑ май халӗ эсӗ ман патра хӑнара-ха кунта. Анчах та пирӗн кӑларӑм вӗҫленнӗ хыҫҫӑн эсӗ халӗ радиона чуптаратӑн. Ҫапла ведь тӳрӗ эфира. Тӳрӗ эфирта эпир радиора. Вуннӑччен, паллах, вара паян пирӗн пысӑк уяв ведь-ха ӗнтӗ. Мӗнле те пулсан уявне ирттерӗпӗр. Паллӑ тумалла ҫапла ведь-ха. Паллах. Чӑнах та, Ваня, питӗ кӑмӑллӑ калаҫу пулчӗ паян. Чӑнах та, хаваслӑ ҫынсемпе яланах хаваслӑ калаҫу пулса иртет. Самантпа усӑ курса ӗнтӗ халӗ, Ваня, хӑвӑн куракансене кӑна мар, халӗ радио итлекенсене те мӗн сӑннӑ пултӑн эсӗ? Мӗн сӑннӑ пултӑм-ши эпӗ? Яланхи пекех юратупа ӑнлану сӑнатӑп эпӗ, Оля, эсӗ пӗлетӗн. Тата юлашки вӑхӑтра эпӗ чӑвашсене чӑвашлӑх пирки калаҫма ыйта пуҫларӑм ӗнтӗ. Туссем, туссем, пархатарлӑ чӑвашсем. Эпир чӑвашсем, пирӗн эпир чӑваш пулнипе мухтанмалла. Чӑвашла калаҫӑр, чӑвашла вулӑр, чӑвашла юрлӑр. Хамӑр ҫамрӑк ӑрӑва чӑвашла вӗрентме тӑрӑшӑр. Ах, мӗн Чӑвашлӑх, мала, чӑвашлӑх, чӑваш чӗлхин малашлӑхӗ пултӑр. Малашлӑхӗ ҫутӑ пултӑр. Пӗтӗмпех хамӑртан килет. Чӑнах та, килӗшетӗп, килӗшетӗп питӗ вӑйлӑ сӑмахсем, кирлӗ сӑмахсем, паха сӑмахсем янӑрарӗҫ чӑнах та. Эпӗ те, Ваня, сана паянхи ҫутӑ уявпа, радио кунӗпе ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫак. Ҫакӑн пек, сан пек хаваслӑ ҫынсем ытларах пулсан пирӗн пурнӑҫ чӑнах та татах та савӑнӑҫлӑрах, телейлӗрех пулӗ. Сана ӑнӑҫусем сунатӑп радиора та, эстрадӑра та, уявсем ертсе пырас енчен те, ҫемьере те пӗтӗм енчен сан йӗркеллӗ аван кӑмӑллӑ пултӑр. Юрату, телей хуҫалантӑр. Тата пуҫ телефера чӗннӗшӗн. Тавах сана килнӗшӗн. Саламлатӑп тепӗр хутченех. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, радио итлекенсем, пирӗн патра хӑнара паян паллӑ шоумен, эсир кӑмӑллакан юрӑҫ, унсӑр пуҫне радио ертӳҫӗ Иван Архипов пулчӗ. Тепӗр хутченех эпӗ самантпа усӑ курса пурне те радио кунӗ ячӗпе ӑшшӑн саламлатӑп, радио итлекенсене те, радиора вӑй хуракансене те. Паянлӑха вара сыв пуллашатӑп. Ольга Элеме эпӗ пултӑм кӑларӑма ертсе пыраканӗ. Тепре куриччен чипер пурӑнӑр. Хӗвел вӑранчӗ ялтӑрне ял-ял кулса, Ҫутатрӗ хӑйӗн шевлипе мана савса. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ, Ярас хурӑнсем пуҫне тайса Рисунчӗҫ таврана. Кашларӗҫ лӑпкӑн йӑмрасем шап-шурӑ, Ярас хурӑнсем пуҫне тайса Рисунчӗҫ таврана. Тӑван ялта, тӑван ялта Эпир паян чашламара Савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Ман ял эхрех вӑранчӗ тутлӑ ыйхӑран. Ӗҫе кӳленчӗ мӗн пур халӑх кӑмӑлтан. Асаттесем, асаннесем ӗҫки чунпа пиҫӗхнисем ыр кун сунса вӑй-хал кӳреҫ пире. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте тус-тӑван ял-йышпала. Тӑван ялта, тӑван ялта эпир паян чашламара савнатпӑр пурте.